Witamy, moi drodzy, po raz na PGA już który? 6 czy 7? 7 raz? 7 albo 6. Ale w tym roku będzie to wyjątkowe PGA. Już mówię dlaczego. Bo Mikołaj nie będzie pił wódki. Nie było oczywiście mowy o piwku. Także, moi drodzy, zawsze kręcę z tej imprezy kilkaset takich kąsków i potem nie wiem, co z tego zmontować. Także tym razem postanowiłem nie przesadzać i po prostu nagram to, co najfajniejsze, czyli teraz taki szybki urywek z dynamiczną muzyką. Słowem końca całkowicie przypadkowi respondenci. Randomowy kolego, jak Ci się podobało na PGA 2018? No, dziękuję. A Pani jak się podobało? No mi się bardzo podobało. No i tyle.